Tik'ulu' jun nimalej rutzil iwech pa rub'i' ri Kaqchikel Cholchi. Moyob'ej ta chi janila ta yixkikot chupan jun jeb'ël y nimalej q'ij wakami. Rik'in kikotemal wakami niwajo' ninsol apo jun na'oj iwik'in. Ri na'oj niwajo' ninsol iwik'in wakamin ja ri rujotay jalt'as. Pa runub'eyal nwajo' nink'utuj chiwe we rix iwetaman achike jun jalt'as. Ja ri jalt'as ja ri' ri tzij ri nuq'alajrisaj rub'anikil, ruki'il, rub'onil jun wachinäq. Wakami k'a xtiqatzu' jun chi ke ri rujotay ri jalt'as. Ri rujotay ri jalt'as xtiqetamaj wakamin ja ri lomanil jalt'as. Achike ri lomanil jalt'as? Ja ri lomanel jalt'as ja ri' ri taq tzij ri nuq'ajuj chi ri jalt'as xa loman jub'a' ri rub'anikil, ruki'il, chuqa' ri rub'onil. Wakamin xtiqatz'et jujun tz'eteb'el. Nab'ey k'o chi niqacha' ri jalt'as. Rare' jun jalt'as rik'in b'onil. Achike b'onil re'? Q'ëq. Ja, re' b'onil q'ëq. Niqatz'ib'aj ri tzij q'ëq. Y k'a ri' nub'ij ri rucholajem chi k'atzinel chi niqatz'ib'aj jumul chik ri ch'akultz'ib', ri nab'ey ch'akultz'ib'. Ri nab'ey ch'akultz'ib' wawe' ja ri niqaya' apo wawe'. Y k'a ri' niqaya' chapo ri rij tzij oj rik'in. Achike nub'ij wawe'? Nub'ij kaqkoj. Ruma man tikirel ta pa jun tzij nik'uje' ta ka'i' k'uxatz'ib' nkik'waj kikatz'uj, k'atzinel re re' niqayoj kan. Peja'? Wawe' nub'ij kaqkoj. Yojtajin yojch'on pa ruwi' ri b'onil, peja'? Y achike k'a b'onil ri kaqkoj? Ja re' ri b'onil kaqkoj. Ja? Niqatz'et jun chik tz'eteb'el. Peja'? Achike b'onil rare'? Ja re re' b'onil xar. Peja'? Tib'ij ri rix xar. Rare' wetaman chik ri rix. Peja'? Rare' b'onil xar. Niqatz'ib'aj ri tzij xar. Ra xqacha' ri qajalt'as. Peja'? K'a ri' rub'ij ri rucholajem peja' chi k'atzinel chi niqatz'ib'aj ri nab'ey Ch'akultz'ib' chi re ri jalt'as xqacha', niqaya' chuqa' jumul ri ri ch'akultz'ib' y k'a ri' niqaya' apo ri rij tzij oj. Achike nub'ij wawe'? Xarxoj. Y achike b'onil ri xarxoj? Ja re' ri b'onil xarxoj. Niqatzu' jun chik tz'eteb'el. Yojtajin yojch'on pa ruwi' ri b'onil, peja' jalt'as b'onil. Achike b'onil re'? B'onil q'en. Ja, b'onil q'en ke ri'. Re' ja re' b'onil q'en. Niqatz'ib'aj ri tzij q'en, peja'? K'ari' wakami nub'ij ri rucholajem chi k'atzinel chi niqatz'ib'aj jumul chik ri nab'ey ch'akultz'ib' chi re ri jalt'as xqacha'. Wawe' k'o ri ch'akultz'ib', peja'? Y k'ari' niqaya' apo ri rij tzij oj. Kinito' pe, achike nub'ij wawe'? K'o jun sachoj nitzu' rix wawe'? Ja, ruma xqanataj pa runab'eyal chi man tikirel ta pa jun tzij ka'i' k'uxatz'ib' nkik'waj kikatz'uj, ruma ri' niqayoj ka wawe'. Wawe' nub'ij q'anq'oj. Ja, y achike k'a b'onil ri q'anq'oj ri'? Ri b'onil q'anq'oj ja re'. Ja? Nvoyob'ej ta chi ntajin ta niq'ax kan ri na'oj. Wakami nwajo' chi nito' jub'a' rix. Achike b'onil rare'? Ja, iwonojel iwetaman pe ja rare' ja re' b'onil rex. Richin ta chi niqajotayij ri jun jalk'as re', achike ta rub'eyal niqab'en chre? Achike ta rub'eyal nqab'ij? Aja', nqaya' qa ri tzij, nab'ey niqatz'ib'aj rub'i' ri jun b'onil re' pe ja', rex, b'onil rex, ja. Ri jun ruka'n na'oj, qetaman chi k'atzinel chi niqaya' apo ri nab'ey ch'akultz'ib' chi re ri jalt'as qacha' peja ri b'onil rex, niqaya' chi jumul rex y k'a ri' niqaya' apo ri rij tzij oj peja. Y nub'ij wawe', achike nub'ij wawe'? Rax roj. Ruma qetaman chik man k'a man tuk'amon ta nib'e ka'i' k'uxatz'ib' ke re' kela' niqab'en ka chi re' rija' ya k'o ri b'onil rax roj, ja re' ri b'onil rax roj, rija' titz'eta' chike rub'eyal xqajotayij rex, rex rija'. Xqaq'asaj apo raxroj. Jalaj jun rub'eyal richin najotayij ri jalt'aj. Moyob'ej ta chi xiwetamaj ta jun k'ak'a' ina'oj chupan jun q'ij wakamin. Wakamin chuqa' xtiqatzu' jun tz'eteb'el rik'in ruki'il jun wachineq. Achike ta ruki'il ri jun ruwech che' re nib'ij rix? Ja, re re' ch'äm. Ja, niqatz'ib'aj ri tzij ja, ch'äm. Ja. Ch'äm. Richin ta niqajotayij, achike rub'eyal niqab'en chi re xqanataj yan qa? Aja, niqaya' ri nab'ey ch'akultz'ib' chi re ri ri jalt'as xqacha'. En este caso, ja ri ch', peja. Y niqaya' apo ri rij tzij oj, peja. K'a ri' niqak'en ka wawe'. Y nub'ij ch'amch'oj, peja. Ch'amch'oj. Y ri jun wachineq re' ch'amch'oj. Janila matyox y chuqa' pa ruk'isib'el niqab'ij ka jun jun chik tz'eteb'el peja' achi'el ta k'in ri tzij tz'il. Achike ta rub'eyal niqajotayij ri jun jalk'as re' nib'ij rix? Tz'il. Ja', nqab'ij tz'il tz'oj. Peja' tz'il litz'oj. Ja ri' rub'eyal niqab'en chi re' chin yeqajotayij ri jalt'as. Moyob'ej ta chi xiwetamaj ta jun k'ak'a' ina'oj chupan jun q'ij wakamin, xab'achike na jun ik'utunik tikirel yixtz'ib'an pe. Janila matyox chiwe ruma xiniwak'axaj, tichajij iwi' yojch'on yan chik.